Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Bilal Ansari. Onora son. E añárar báiyain ókkol son. Ze báiyain de nizor woton félai, dec félai, nizor gór félai, bari félai, aijja ekkán terfalor tole, sairó hoto terfal, woton terfal. Aijja 38 digiri gorom boijje zagar maze. Aijja gór bari félaiyóre, nizor baf haçi félaiye, nizor baf haçi félaiye, nizor maa haçi félaiye, nizor maar muúntu ziyóre zena gorí mari félaiye, nizor bouwore nizor zamair muúntu zena gorí mari félaiye, ziyañta fura diye, sairó hoto ondóra diye farar maze, zehón neilto saiye guli maijje, guli mariyóre dase mani no, taráttu yián azzú no fura, ziyañta dóri gañça félaiye. Hoçé giyé zonaza, hoçé giyé egena gucthí. Onora son, beggún tulatulir manúic, beggún tulatulir báiyain. Ze báiyaindóre zulum goijjé Bormar zalim government military miliyóre, Mokudda mili, Mokudda miliyóre military fúañre ek gañtor maze 10 zon, 20 zon zafai diye, meçi zafai diye. Maa boinore zulum goijjé, rape goijjé, ferat maze, murat maze, fotót maze. Aibár maze 20 din, Racid Ahmod 20 din, 22 din haçi aiccé. Hoçé hána, hoçé faní. Fotót maze bou mori giyé, bouwore sai no fare, baf mori giyé, bafore sai no fare, bazi ókkol. Dofon gorai no fare, gusol gorai no fare, bazi ókkol. Kiyamot, Allah subhanahu wa taala, alem ulama hoiye kiyamot. Añára kiyamot ehón eçé dekír. Hoi no fari kiyamot hoñtté aibo, Allahu alam. But ehón añára kiyamot eçé dekír. E refugee camp ot dekír, aibar somot onora beggúne deikkó zeddúr faijje, zeddúr faijje. Media ókkole coverage goijje, media ókkole dahaiye. 100 ot 10% dahai faijje de. 90% dahai no fare, bazi ókkol. Aijja onora son, e maa boin ókkol bisarolla bori de, Allare bisar dede. E honó manúic aiyé, tara hañde bisar sádde. Ba tara hoi no fare hattú bisar sádde yián. Bisar hone goribo de tara nizora no zane. Bisar saibolla ama boriye. UN investigation or maze aibo buli hoiye. UN Security Council ot aibo buli hoiye. Yiánolla maa boin ókkol bisar saibolla boriye de, hoçé hána, hoçé faní. Maa, baf, bái, boin, gór bari félai iyór maze aiccé. Onora son, itara bisar saibolla boicce de. UN ottu, fura duniyaittú, Allattú, Rohingya murubbi ókkolottú, Rohingya organization ze zeçé asé, ze ze party goriba goró, ze dol goriba goró, in beggún onor boin, onor maa, onor baf, onor sasa, onor fua, ine beggúne bisar sádde so. Allar waste itarar uzu át baro. Allar waste Sarkar Arkani eçé asé, Fesal Arkani eçé asé. Itarar uzu át bara foribo, onorattú, itarattú faní nai. Faní táile enough nor. Itarar fuainde fonná fori no farer. Itarar fuainde fonná foribolla hon solon nai. Itara faní no far. Itara hána zindiri nai, enough nor. Añí yar fore Bangladecor government ore dhonnobad zanair. Bangladecor public ore dhonnobad zanair. Bangladece itarare sahara diye. Bangladec ekkán cóñço zaga, gorib dec. Itarare ze hosto gori zaga diye, ze mehénnot gori zaga diye, yiánolla buli Bangladecore dhonnobad zanair. Fura duniyare dhonnobad zanair, UN ore dhonnobad zanair. UN e itarare beca beci ekkán shelter diye, fura duniyai itarare shelter diye, ba ful gori no farer, kiyólla ful goron sombob no. Ekkán zaga félai, gór félai, bari félai, arekkán zaga mazé ful gori faribo de yián no. Fura Rohingyattú itarare saá foribo. Fura Rohingyattú itarare át bara foribo. Itarar fonná hoçé giyói, elóm hoçé giyói, itarar hána hoçé giyói, itarar hána no far, ebe añárar muáre asé de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Muhammad Faisal Arkani, Arkan Times Rohingya Daily News. Era házir ói Kutupalong camp or modde aijja zibá asé UN Security Council ottu investigator ókkol aiyé. Eto itarare añára Rohingya mozlum koum ókkole ki Bormar zalem hókumote ettorfiya zulum goijjé de yián itara nizor suke itara proman, itara sakki. Toi itara hoilla zulum goijjé de yián itara duniyare buzai fele buli aijja itara aiccé. Son, añárar uggwá mozlum ma aijja hoilla gori hañder, onora nizor suke son, onora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kala, onor nam ki nam? Añár nam Ayesha. Ji? Ayesha. Onor nam hañder kala? Añár beça mari félaiye, añár zamai mari félaiye, añár fua mari félaiye, zulum goijjé. Toi bordac gorí no fari, age añára iyan bisar sai bazi. Bisar hatto na? Age ICC court ottu sai bazi añára. ICC international court ottu bisar sai. Oi bazi, oi añára beci luksan gorí félaiye. Toi yián buli aijja añárar Rohingya koum ókkole ki hoito sar yián to onora dekór, itara Bormar zalem hókumotore ICC, International Criminal Court or modde itarare tulto sar. Toi añára Rohingya mozlum koum ókkol, añára hotá hotá buzar goríyo. Aijja kene de, itara ki zulum, ki zulum hái diyan ta. Ó boin, onottu ki de boin? Onottu ki de boin? Añáre rape goijjé, añár zamai beça mari félaiye. Lai, to one Borma hom bara hon zaga? Tuáñre zulum goijjé, rape goijjé, tuáñre rape goijjé, tuáñr zamaire mari félaiye. La ilaha illallah. Borma zon diye de fuwa uggwá furi giyé. Allahu Akbar. Ó bazi ól, ó báiyain. Din da jo dak asé beggún. Ó bazi ól. Ó bazi, onora só, aijja bar bóin. Ibá ekzon no, endilla bóin aró 100 asé. Endilla aró 1000 asé bóin, zulum goijjé bóin. UN Security Council ottu investigator aibólla buli, bisar beggún intizar gorí táke, ítara ki zulum goijjé de, ítara bisar dibolla buli boi táke, intizar aijjó foijjonto asé. Toi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.